Wel, ardal brysur iawn, wastad yn y sioe fawr ydy ardal y ffermwyr ifanc, a mae gen i un aelod o'r mudiad sydd yn brysur iawn, Alaw Fflir Jones, aelod iau y flwyddyn. Llongyfarchiadau ti. Diolch yn fawr. A ti wedi bod yn brysur iawn, swn i'n dweud. Ydw, wedi bod yn ffebystu. Wedi cael teitl nawr o'r aelod iau Cymru ers mis Mawrth. And hwn yw'r wythnos mwyaf brysur sy'n ni'n gweud ar gyfer aelod iau Cymru, ty beth, yn helpu sy'r wythnos ar y stondin tu ôl i fi fan hyn. Cer nôl i'r cychwyn, sut bod ti wedi dod yn aelod iau y flwyddyn? Wel, gynta, o'n i'n mynd trwy ar y lefel Ceredigion. Fi'n aelod o Glwb Ffermwyr Ifanc Ferin Fach. Ges i gyfweliad wedyn ar y lefel Ceredigion, a ges i fy newis fyny ar gyfer Ceredigion, ymlaen wedyn ar gyfer Cymru, a hefyd pythefnos yn ôl wedyn fes i yn Stafford, a ges i'r fraint ac ar yn rhydedd o fod yn aelod iau NFYFC y flwyddyn fyd. Wan, wel, mae'n waith teithio, heb sôn am... Oes, ie, digon o deithio fyny. Chwarae teg, ond be wyt ti'n gorfod brofi neu ddangos i fod yn aelod iau y flwyddyn, de? Be mae'n golygu? Wel, i fi te, fod yn gynrychiolydd mwyn dim o'r mudiad, dangos y mudiad ar ei orau, a mynd i'r fforwm ieuenctid, rwy'n gadeirydd ar y lefel Ceredigion, a mwynhau mynychu wedyn Cymru, a jyst rili fod yn gynrychiolydd, rili, a helpu mas fel sydd angen. A hwn wedyn yn uchafbwynt i'r rôl, falle, y sioe fawr? Ydy, fi'n joio dod i'r sioe yn blynyddol, ond fod mae Lenny yn helpu gyda'r mudiad yn ffantastig, a hefyd fi'n lwcus iawn bod fi'n mynd mlaen i gystadlu fory. Oedd da ni'r rali yn Ceredigion a dwi'n mlaen i gystadlu gyda'r gwisgo fyny. Tro cyntaf i wedi gwir gystadlu yn y sioe frenhinol, so fi'n mlaen, ie. A mae'r sioe, mae'r ffemwyr ifanc, mae'r sioe mynd yn fwy ac yn fwy, mae'r pentrau ieuenctid wrth gwrs yn tyfu bob blwyddyn. Oes, ie, mae'n argoedd i fod yn wythnos prysur iawn yn wedi gyda'r pentref ieuenctid, a mae gwbl o newidiadau wedi bod lenni. Mae gyda ni 2 lwyfan yn y pentref ieuenctid, ac felly fwy o adloniant, a mae'r line-up yn edrych yn ffantastig, mae rai dweud. A hefyd mae yna newidiadau wedi bod yn ddiweddar, yn wedi lenni, gyda o ran gofal a diogelwch. Mae'n wych rili fod gyda ni fel mudiad, ni wedi cam ymlaen at sicrhau bod y rhieni'n hapus rili gyda y diogelwch sydd gyda ni yn yr YPV. Ie, achos mae o wedi mynd mor fawr rwan, mae angen cael pob beth yn hollol iawn mewn ffordd, yn does? Ydy, mae fe wir fel Glastonbury ond llawn ffermwyr ifanc i fod yn onest. Glastonbury Cymraeg. Ie. Chwarae teg, wel, ti'n brysur iawn yn amlwg, ni'n cadw ti'n hirach, felly diolch yn fawr iawn ti am y sgwrs a pob lwc i'r dyfodol. Diolch yn fawr.